butusan, bunggoy ama pagtalkan, si dadaan ti agkasapulan, mangtari pato ti masakbayan, pailayon iti serbisyo, Kapitan Domingo Estefanio, nadalos a gobyerno, ti ipa ay dakadatayo. Kapitan Domingo Estefanio, agraman bunggoy ibotos tayo, Maela Cortes ken Alfredo Pili, binig numipig ay napnondong, iraman pay Domingo de la Cruz, ken Petronilo de los Santos, ni pay Vicenta Agangaya, ken ni Francisco Urbano Jr. Kabarangayan di tay kad idaliplipatan, bunggoy amang tednam nama iti masakbayan, wenman agpailayon Domingo Estefanio Kapitan, dagito'y tipudno ama pagpiaran. Wen kabarangayan, para Kapitan Domingo Domi Estefanio, para kagawad Mayla Miles Cortes, Alfredo Fredo Pili, Petronilo Pet de los Santos, Benigno Beni Umibig, Vicenta Vecin Agangaya, Francisco Jun Urbano Jr., ken Domingo Doming de la Cruz, ken para sa Sangguniang Kabataan Chairman, Arvin Orpilia. Kabarangayan di tay kad idaliplipatan, bunggoy amang tednam nama iti masakbayan, wenman agpailayon Domingo Estefanio Kapitan, dagito'y tipudno ama pagpiaran. Intay kadibutusan, bunggoy ama pagtalkan, si dadaan ti agkasapulan, mangtari pato ti masakbayan, pailayon iti serbisyo, Kapitan Domingo Estefanio, nadalos a gobyerno, ti ipa ay dakadatayo. Kapitan Domingo Estefanio, agraman bunggoy ibotos tayo, Maela Cortes ken Alfredo Pili, binig numipig ay napnondong, iraman pay Domingo de la Cruz, ken Petronilo de los Santos, ni pay Vicenta Agangaya, ken ni Francisco Urbano Jr. Ken para SK Chairman Arvin Orpilia, napnuan regta.